Ndabaramukije inshuti zanje. Ibibaye kuri parquet mu rubanza ruhuza Agathon Rwasa, umushingamateka Agathon Rwasa n'abo bahanganye ku mugambwe CNL biratangaje. Isinzi ry'abantu, abantu benshi, abantu badaharurika nibo bari buzuye kuri parquet bamugendanira. Murabibona ku modokari agiye kurira imodoka, abantu benshi bari inyuma yiwe. Nibaza ko mubibona abantu benshi mu by'ukuri. Hano abamenyeshamakuru baciye bamubaza, reka twumve nubwo atanubwo bitumvikana neza kuko bamubajije no kubishyura. Nk'uko yabivuze, iby'amategeko ategekanya si ukuvuga ko banyeganyega. Nimwegere inyuma, nimwegere inyuma, nimwegere inyuma. Mbega mwebwe nibaza ko ugusiba abatwara ubwambere sinibwa nibaza hari ico ikintu. Icyo byavuye ko Ariko n'abamenyeshamakuru zirenza. Hano mubanze mumbabarire gatoya nze ndamuciramwo. Babajije okay, urubanza uko rwagenze, ica mbere nuko rutabaye kubera ko ku ruhande rw'abegamiye kuri Nestor canke bamwe je nkunda kwita ibifyoti, ni ukuvuga abatavuga rumwe n'indongozi z'umugambi CNL nyakuri, Agathon Rwasa n'abashingamateka benshi bamuri inyuma ntibitavye. Navyo turaza kubiraba vyavuye kuki. Hano reka arabazwa rero uti none ntimwibaza ko baba babikoze kugira ngo urubanza ntirube? Ntimwibaza ko hari ababatumye? Murazi ko CNL ihanganye na CNDD. Ati ntimwibaza ko, nimwumva ukuntu yishuye. Ariko n'abamenyeshamakuru. Basaba amategeko ya Repubulika y'u Burundi, ibyo bakoze. Nyakubahwa Kizigenza Munyangamugayo, Agathon Rwasa wewe ntabwo abibona uko. Wewe turabashyitsi avuga ati ntibyabandanya uko biri kose, ntibyabandanya igihe mufata ingingo muce urubanza. Uyu munsi barucitse, mugabo batanze ikindi kiringo. Ibijyanye n'amatora bisa naho Wowe ugomba umpenure. Abanyamacambo. Mumbabarire, ndaza kugerageza kubarondera ikindi kiganiro ndabahe ijambo rya nyakubahwa Kizigenza mu Nyangamugayo Agathon Rwasa neza. Banamubajije ku bijanye ati none ibintu biriko biraba, bamwe bamubabaza ati ntimubona yuko biba bifitanye isano n'amatora yimirije kugira ngo mwebwe ntimuzokwiyamamaze mu matora? Yagerageje kwishura, muragerageza kumviriza namwe nkuko ndiko ndavyumva, mugabo ijambo ritomoye ndaza kuribaha, ntimugire ikibazo. Murarironka kuri aha kuri, murarironka ngaha kuri YouTube CNL Nyankamugayo canke kuri YouTube Urugendo News. Reka twumve uko yishuye. Ndetse n'abo tumaze kubona bavuga yuko bazohiganwa, nta n'umwe bitera ubwoba. Kira noneho n'Abarundi ngira ngo barabazi bihagije, sinibaza yuko hari umuntu wasimba, keretse bashatse kugira amatora, bamaze kugira amatora habaye ico gihe. Abantu nabona menga ni bakiyu nta na kimwe nuko bafite abo bose. Sinzi nawe barakutura. Sende muri protocole nawe ugomba gufata nk'umuntu witabiriye. Okay. Aha rero sinibaza yuko bakunzi munkurikira mwese mutabibona. Sende muri protocole nawe ugomba gufata nk'umuntu Bakunzi banje mwese munkurikira, nibaza ko mwese mubibona. Iri sinzi ry'abantu, aba bantu bose mubona. Aba bantu baje kuri parike kumviriza urubanza rw'umugambwe Seneri urongowe na Kizigenza, ariwe umushingamateka Agathon Rwasa. Umushingamateka yarenganijwe yaka umugambwe. Ibiriko biraba byose murabona yuko ntibariko baravyemera, kuko ibiriko birakorwa biragaragara ko barya bahanganye na Agathon Rwasa nabo nyene bari mu manyanga, kuko nabo bari kuba bipfuza ko urubanza ruhera kugira ngo ibintu bigende neza. Ntawuzi rero yuko baba bahawe amafaranga kwa kundi bigira guhabwa amahera kugira ngo basambure umugambwe, kugira ngo bashobore kwanga kuza kwitabira uru rubanza, canke ntawuzi ko ari systeme iriko irakorwa n'ubutegetsi canke abacamanza bagwana ku butegetsi. Icyakoze ndaza kubabwira je analyse yanje mu nyuma, mugabo murumva ko umugambwe senere hoho n'isaha bobo ntibaraheba, ntibarata icizere, baravuga ati urubanza ruzoba. Reka ndabasangize gatoya uko umugambwe senere wo wabivuze. Bobo hari ukuntu babivuze, ndashaka ko ndabibasangiza, muramburira gatoya. Bobo ni ca cizere nyene nababwira kiri mu bayoboke ba nyakubahwa Kizigenza Munyangamugayo wa Agathon Rwasa, bafise icizere kidasanzwe. Aha ndabasangize uko byanditse, babarire gatoya ndabasangize iyi text. Okay. Okay. Uko babivuze, uko bo babibona. Okay. Inyuma y'aho ibi bibaye, batanze itangazo rivuga riti urubanza rw'umugambwe senere rwaburanishijwe kuko ruhande rw'abanywanyi canke abashigikiye kugira uko ushaka igifyoti, ni ukuvuga umwe yashwana Agathon Rwasa ntibitavye nk'uko vyari bitegekanijwe. Ati nk'uko vyari bitegekanijwe ntibarengutse kuri uyu wa 16 Mukakaro umwaka w'2026. Ati urubanza rero rwa RPA RP ni RAP Murantunga 68 ruhuza Kizigenza Munyangamugayo nyakubahwa umushingamateka Agathon Rwasa hamwe n'abavuga ko bamukuye umugambwe senere barongowe na Nesitori Girukishaka, niho rwari gusasa. Hibonekeje inyankamugayo isinzi, ibi muriko murabibona, zishigikiye umushingamateka Agathon Rwasa, bobo ntibaje. Abamubona bose abashigikiye Agathon Rwasa, mwakoze kwitaba akamo twabateye. Nagumye nandika ndabibutsa kugira ngo muze mugende mu mutekano, kandi nuko ndashimira mutekereje. Hari abantu babibaza ngo bari mu byo gutera akajagari, oya, kuko murabona ko babatekanye, bariko barirabira ukuntu amategeko yubahirizwa. Ngo inyankamugayo zishigikiye Agatogwasa aho zari zaje kwiyumviririza iyo ntahe y'icese. Isaha 2:45 niho nyakubahwa umushingamateka Agatogwasa yashika. Hanyuma yageze ngaha kuri sentare, yakiriwe n'amashi menshi, mwavyumvise, y'abari bari ngaho, mu gihe uruhande rwa Nestor Girukwishaka ata muntu n'umwe yitavye kiretse umushingwamanza wenyene gusa. Aka kantu karakomeye mwabantu. Hitavye umushingwamanza wenyene ababuranira. Nuko rero abacamanza ba sentare ntahinyuzwa binjiye hari isaha 3:15, baca basoma imanza ziza kuburanishwa, ariko urubanza rwa nyakubahwa Kizigenza Agatogwasa nirwo rwatanguye mbere wanashaka gusomwa. Uru rubanza rumaze gusasa, bikaboneka ko abo bari ku ruhande rwa Nestori batitavye. Umukuru wa sentare yavuze ko ama convocation bayarose bose, kandi ko babifitiye ivyemezo ko n'imanza zabo bazifise nk'uko bitegekanijwe muri sentare. Baciye bamenyesha ko bazokorera ku nyandiko, kandi abo ku ruhande rwa honorable Agatogwasa ata kindi bovuga kuko abo bagirizanya batashoboye kuhashika. Nuko rero sentare yatanze ikiringo c'amezi 2 yongeye ku cari cyaratanzwe, kandi ko rushobora no gusomwa, munyumvire, rushobora no gusomwa imbere yaho, rushobora no gusomwa imbere yaho. Ariko kano ndashiraho commentaire, ntacyo imbere yaho. Nuko rero nyakubahwa Kizigenza mu nyankamugayo, umushingamateka Agatogwasa, yaciye atanga ikiganiro ku bamenyeshamakuru nk'uko mubibonye, aca arasezera abanywanyi biwe akomerwa amashi menshi cane. Ibi vyo namwe murabibona, sinda kubivuga. Akomerwa amashi menshi cane. Hano twamenyesha ko Kizigenza mu nyankamugayo, umushingamateka Agatogwasa, yari yarinze agenda inyankamugayo isinzi zigishika kuri sentare. Gushika isaha 3 inyankamugayo zari zikiza ngaha kuri sentare. Mwe nk'abadukurikira rero, je nitwa Daniel Mugisha, inyankamugayo idahemuka, ibi murabizi. Ndashaka gusaba mwe mudukurikiye muri commentaire, uru rubanza mwibaza ko ari kubera iki rutabaye? Ndashaka ko mubimbarira. Abantu benshi bari bagwiteze. Twimirije amatora, kandi aya matora ashobora kuba ariyo nyirabayazane, kuko biravugwa yuko Agatogwasa burya atarekuriwe kuzoyinjiramwo. Je muri commentaire na analyse yanje, ndamaze kubona yuko ibintu vyose biriko biraba ari ibiriko biratuma bizibira umushingamateka Agatogwasa kugira ngo ntaze ahiganwe n'abo ibifyoti babandi bahawe umugambwe CNL, ubu bafise CNL DD, bongeye ko DD ni CNL DD, ni ibifyoti, ni ba Madebari, ba Gahenebere, ba Godeberita, ba Bizaka. Aba nibo bantu nibaza yuko bahawe ivyo bahabwa, nimba ari ibihuriko, kugira ngo baze guhangana na Kizigenza Munyamugayo, umushingamateka Agatogwasa. Nyakubahwa Kizigenza, nk'uko mubona, yifitiye confidence. Abanyagihugu basesekaye ari benshi bitangaje. Ni ukuri nongeye kubashimira urupfasoni, ubwitonzi mwariko muragaragaza hano hantu mwari muri. Wa wundi ati ntawuhinda umusozi, Agatogwasa ni nukuri ni igitangaza. Inyankamugayo ntako batazitoteza, ntako batagira, mugabo murabe ukuntu bari bamwitavye. Iki ni igitangaza. Rero nubanka urukwavu azemera ari uko ruzi kwiruka runyaruka. Muti rero wewe ubibona gute? Ku bwanje nta cizere je mfise aha. Murambabarira rwose, kuko je sinzi guca ku ruhande uko mbona ibintu. Umwana ashaka nivyagenda neza nzotamba mu bandi, kuko murazi ko ndi inyankamugayo. Ariko je mfatiye ku makuru mfise, nta muntu yoza kwimena ijisho. Burya yaba. Yaba nk'umugambi uri ku butegetsi uzi ko wohiganwa na Agathon Rwasa bakamutsinda, ndababwiza ukuri, baba bahiganwa buri munsi. None wewe, ariko namwe muze muvugisha ukuri, wewe ufise igihugu, uzi yuko uhari warivye umuntu muhiganwa 2020, CNL yaratsinze, batera ubwoba mwebwe abanyagihugu, mwanka kumuhagararira, bamutwara intsinzi. Jewe ahandi ntimumbaze inyuma yaho, mugabo reka mvuge 2020 hoho nahawe amakuru akwiye. Barazi yuko bohiganwa batomutsinda. Akarorero ngaka, mbona ndabira abantu basidukana n'iyo nka kumushigikira. None wewe uri perezida, wewe tuvugishe ukuri, canke uri ku butegetsi ufise inguvu, wewe wokwemera guhiganwa n'umuntu nk'uyu? Tuzi tuvugishe ukuri, namwe ntimuze mwigira abana. Kiretse haje izindi nguvu, ikindi gitutu kivuye ahandi hantu, aho vyokunda, ariko muri voie normale ntibikunda n'ukuri kw'Imana. Mureke kwirirwa mwihenda, mwimena agahanga. Mu mahoro n'umutekano ntibibaho. Ata yewe ntibibaho. None ntibomutsinda, ivyo murabizi. Agathon Rwasa arakundwa, Agathon Rwasa arashigikirwa. Niyo mpamvu rero ibintu vyose biba ibifyoti biza gushigikira ingingo bahawe. Bobo bari kwitaba, kuko murazi nka Nestor wewe ntazokwitoza, kuko afise abagore barenga babiri, kandi itegeko rivuga yuko uwufise abagore barenga babiri atitoza mu kibanza c'umukuru w'igihugu. Banza witonde, niwe wenyene amaze kudepoza candidature. Wa muhungu wa CNDD-FDD wewe yiherewe amafaranga na CNDD-FDD, wewe yemeye kuzohiganwa. Nta wundi muntu n'umwe arongera aratanga candidature ngo azohiganwa na CNDD-FDD. Urumva rero aha izi ni game gusa. Hari ikintu perezida yigeze kuvuga, Evariste Ndayishimiye, ati ivy'amatora burya ntibinakenewe mu Burundi. Je vraiment ndavye système turimo, ivy'amatora ntibikenewe. Ati gute? Si ukuvuga ngo ntibikenewe ngo nuko adakenewe, mugabo kuko n'ubundi ibibaye kuba ari gusesagura, n'ubundi tuba tuzi ko atagihinduka, ibintu ntibikenewe. Arya amafaranga bakwikoza barayafungura nyene, bakayashira mu mugambwe, bakirira, hanyuma ntibonone amamiliyaridi aba ari menshi. Ku bwanjye nuko ndabibona. Abafise icizere rero ngo hazoba ngo amatora arimwo Agathon Rwasa, ku bwanje jewe nanje ndabishaka, mugabo ndabahebuze ko ico kitabaho. Abantu ni hamwe nyene abantu twiremesha canke twizera. Ahubwo je Imana yaremye Agathon Rwasa, n'ubu sindatahura neza Imana umutima yamuhaye aho wavuye. Umuntu n'ubu acizeye ko ashobora kuburana n'ibifyoti bakamusubiza umugambwe, we baramubajije aravuga ati jewe nizera amategeko, nkurikiza amategeko. Nawe arabizi yuko rega bigoye canke bidakunda, mugabo gusa nyene avuga ati twebwe nta yindi nzira twocamwo kugira ngo ntibaze bavuge ngo ntitwituye ubutungane, ngo ntitwabicishije mu mategeko. Twemera guca mu nzira yemewe n'amategeko, tugakora ivyo badusavye gukora. Mugabo nawe arazi ko adashobora kuburana. Wotsi niyo woburana ntiwotsinda, niyo wotsinda ntiwoguha umugambwe nyakubahwa Agathon Rwasa. Rero mureke twibereho tubayeho. 2020 twarajebajevye, bantu banje, intsinzi barayitwaye. Sha umva, nta yandi mahirwe muzongera kuronka mutivyukiranije, ntibibaho. Ariko muriko mubikora neza, mwaje kumushigikira, ibi ni vyiza kandi mu mutekano nkuko nyene ni sawa. N'ejo bundi mu matora muze mwongere mubigire gutya nyene. Niyagirirwa amahirwe nkuko avyizeye, akaja guhiganwa n'umugambi uri ku butegetsi, muze mumuhunde amajwi hanyuma atsinde. Ariko se bizoca hehe? Murambabarira ndabivuga uko nyene. None nobura kuvuga ibindi mu mutima? Ntibibaho mwabantu. None wewe wo guha igihugu woza guhiganwa n'umuntu uzi ko utari butsinde? Yaba nk'umugambi uri ku butegetsi uzi n'ukuri ko wotsinda Agathon Rwasa, ndababwiza ukuri, kubera iki atohiganwa? Sha umva, ntako batogira. Ariko ingingo zose zihari zihari kubera Agathon Rwasa. Nta wundi muntu n'umwe burya atohiganwa muri barya abantu bose mubona b'imigambwe, nta n'umwe bokwankira. Oya, none ko batobatsinda? Erega CNDD-FDD ifise abanywanyi, ifise abanywanyi bakeya ku ruhande rwayo. Hari abayikunda, hari n'abandi usanga bayikunda kubera gutega ubwoba. Mugabo havuye CNL hari CNDD-FDD. Bavuze ati tora ku neza yanyu, mutore uko mushaka, CNL yotsinda. CNDD-FDD. Uko niko kuri ndababwiye, nta n'amarangamutima yashizemo. Bavuze ati nihabe amatora meza. CNL, ndavuga mvuze CNL, mbavuze CNL ya Gatogwasa, simba mvuze y'ibifyoti. Ibifyoti ni CNDD. Amatora meza, botsinda gato, botsinda CNDD neza, agatsinda bien mu mutekano. Ariko ayo mahirwe ntiboyamuha, namwe muravyumva. Kandi na jewe ndi CNDD, na jewe sinovyemera. Tuvugishe ukuri, ariko muze mushaka guca ku ruhande. Ubu jewe ndi CNDD FDD, ata muntu avuze ati bikore, utabikoze ndakumena canke ndagufatira ibihano canke ndakugira ate, no kwemera nkava ku butegetsi. Ya barahana bo nyene, hakava umwe akaja uwundi, mugo ntiwokwimena ijisho, nawe ntiwokwimena ijisho n'ikivyimba. Kandi kiba kiriko kirakurya, ntushobora kukimena. Ikivyimba ntushobora kukimena, none wokwimena ijisho risanzwe rigufasha kubona? Uri ku butegetsi ukikuraho uzi ko ata muntu ari bukureho. Baramaze kubona ko twifitiye ubwoba, birumvikana. So rero ndabashimiye bantu banje mwese mukurikira uru rubuga rwa YouTube SNL Inyangamugayo, n'abandi muza gukurikira amajwi mu kanya ngende basangize kuri SNL, kuri YouTube Urugendo News. Izi sheni zose zirakorana. Iyo utabonye ikintu ngaha kuri SNL Inyangamugayo, ukibona kuri YouTube Urugendo News. Genda mwiyandikishe ku mbuga zose kugira ngo muze muraronka ibiganiro tubashikiriza. Umunsi umwe nariko ndaganira n'umuntu, hanyuma uwo muntu arambaza ati none mwebwe ni kubera iki mwanditse ku rubuga rwa Facebook ko mwagabanije politike? Politike naravyanditse kubera yuko politike itwara umwanya munini, kandi je hari ikintu nsanzwe nkora cyo gutabariza Abarundikazi bahohoterwa mu bihugu vy'Abarabu. Bino bintu nasanze ntabihuza na politike, kuko iyo ndiko ndakora ibi bintu binyuranye cane na politike, kuko sindaba ngo ni inyankamugayo, ni imbonerakure, ni icuma c'indege, ni sinzi abandi ingene bitwa, ngo n'abajerere n'iki, oya, ngo n'abadasigana, oya, nta politiki ibamwo. Nama nabivuze, nta politiki irimwo. Ivyo bikoze woca ubikora nabi. Umuntu ariko aragira neza akwiye kugira neza ataravye ivyo, kuko ushizemwo ivyo vraiment uca ukora nabi. C'est vrai, ibintu vyumve neza. Niyo mpamvu nigeze kwandika kuri Facebook mvuga ati abanywanyi banje babasaba ati mushaka nkore gute? Ngo nukuri ngo urakwiye kuva muri politike. Politike sinobivamwo, mugo nzoyigabanya. Narayigabanije. Umwanya nahora mpe ngira analyse mu biganiro vya politike munini, ubu ndawukoresha mu gutabariza Abarundikazi bahohoterwa, kuko ni ikintu kinkora ku mutima, ni ikintu nkora for free, kuri gusa nkumva n'umutekano mu mutima, nkumva n'amahoro mu mutima, naraba commentaire nkumva ndanezerewe. Murazi ko kw'iyi si turi ingenzi, wotuma usiga izina, umugani, aho kusiga ubusa. Politike yoyo ni ibintu bisanzwe, ni ibintu tugira analyse canke tukagira icyo tuvuze ku buzima tubayemo, hanyuma n'ivyo twifuza kugerako, ariko bigera umunsi bigahera. Ntibisigura yuko rero twoca tuyiharira ubuzima bwacu bwose. Tuzoguma dukora nk'uko nyene. Je ikintu nkunda gusa, ndakunda umugambwe SNL. Ntimuze mumbaze ibindi ngo iki, uwuzobinziza aragomba abinzize. Kandi sinkunda umugambwe SNL ngo ni kubera ngo ikindi. Je nkunda umugabo w'ijunja n'ijambo Agatogwasa. Uwo mwanka yoba ari Nyankaburundi. Jewe sinshobora gufana umuntu ngo ni ukubera yuko ndamubonye uko nyene, oya, ndamufana kuko hari impamvu ndamufana. Igituma je mfana Agatogwasa, ni umuntu afasha igihugu. Habaye amatora meza, abantu bakamwizera bakamushiraho, yohindura ibintu byose. Ibintu vyononekaye yobibogora, abahunze bohunguka, ibintu vyogenda neza. Hariho abanyepolitike tuzi bahunze da 2015, muri iyo migumuko ya 2015 twabonye bahunga, barya ntibarekwiye gusubira mu Burundi. Et d'ailleurs na twebwe bamwe bamwe twavuye mu Burundi tudahunze, banashaka imbere ya 2015, benshi ntibarekuriwe gusubira mu Burundi kubera umutekano, abandi ku bushake bwabo ko batabizeye umutekano w'igihugu. Na twese nta kintu kiba kiturondera, mugabo kubera umuntu abona umutekano utameze neza, ntidukunda kuja mu Burundi, kubera impamvu z'uko nyine tuba tubona ko hari ibintu bitameze neza wasanga tubiguyemwo. Ariko n'akarorero kamwe mvuze, mugabo ndazi hari n'abandi benshi batinya kuja mu Burundi kubera umutekano muke canke kwanka ko bogirirwa nabi. Umutekano muke rero, nta ntambara ihari, oya, mugabo abantu murabona ko bicwa, bakanyuruzwa, kandi ata ntambara iriko iraba. Ahandi usanga hari inzara hakavyuka inzara, ahari inzara havyuka inzigo, ushobora kuba ufise udufaranga bakatukwiba. Ibi vyose ni ibintu bishobora gutuma abantu batitabira guhunguka canke kuja mu Burundi. Mugabo nkamwe vyokemuka bikagenda neza, wosanga ibintu vyaramaze kuja ku murongo unyuranye n'uyu tubibonamwo, impunzi zimaze guhunguka, bafise imitahe bakayizana neza ata bwoba, bazi ko bakingiwe, usanga bimeze neza. Ariko ubu ni imyidogo gusa. Niyo mpamvu je nkunda Agatogwasa rero, nta kindi. Je nkunda Agatogwasa nkuko nkunda ikipe bita FC Barcelona canke umukinyi bita Lionel Messi. Niko ikindi bakunda bano bantu. Iyo bagiye gukina baratsinda, kandi ubona bashigikiye uba ufise confidence ko abo bantu bataza kumaramaza. Na Agatogwasa rero uriko uramufana uravuga ati jewe ndiko ndafana umugabo, urabibona ati jewe umuntu ndiko ndafana niyo yokina agatsindwa, sinotangara kubera rwoba ari urukino nyene, mugabo uba ubona ko uwo muntu akomeye. Nkaba mbona nk'ejo nagiye mbona Barcelona, ntuze Argentine ya Lionel Messi ikina ikubita England 2-1, ndafana Messi, urumva ko nkaho nanezerewe, sinigera mbona ege ishobora gutsindwa mugabo ni gake. Ariko uriko ufana ikipe ikomeye uba ufise inguvu, nkuko uriko ufana umunyepolitike afise inguvu akomeye, nawe uba ufise inguvu. Agatogwasa batamwivye rero ntibomutsinda, niyo mpamvu ndamufana. We nawe gute, ntumufana? Andika muri commentaire. Nuko ndabashimiye, ndabakengurukiye mwese abadukurikira ku mbuga zacu. Hari ikindi kiganiro nca ndabaha kirimwo amajwi meza ya Agatogwasa, murakiraba kuri YouTube, Urugendo News, muza kubona jewe nyene. Ndashaka ko mwese mukora s'abonner hano na hariya kuri Urugendo News, hano kuri Seneri Nyankamugayo no kuri Urugendo News, mugire s'abonner, subscribe, kugira ngo muze muronka amakuru. Urugendo News ndafise akantu nkunda gukoresha bita ngo amakuru atari kw'ivumbi, amakuru n'ibimenyetso. Hano naho turi Nyankamugayo, murabizi. Imana iba mubise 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 amashi menshi, mubise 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 mubise, hera basha, hera hera Nyankamugayo, mubise mubise mubise. Raba ukuntu yaje nk'umwami, raba reba ukuntu yaje, reba ukuntu yaje, raba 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 ukuntu yaje muri siporo, ukuntu gukora siporo, urabona baje bamwambaye. Nababwira abantu Shehereza rero ikiganiro, nkaba abaza ibibazo, ijambo ritomoye. Nimwegere inyuma, nimwegere inyuma, nimwegere inyuma. Mbega mwebwe nibaza ko gusiba abatwara ubwa mbere biba byabereye, nibaza ico ikintu Ico byavuye ko Uyu ariko abarusha n'abamenyeshamakuru Nziza Agatogwasa, ariko arabaza abamenyeshamakuru. Basaba amategeko ya Repubulika y'u Burundi ibyo bakoze. Kwitoza utunyoni mugabo burya umugabo afatwa n'ijambo none umukuru w'igisata cy'ibanze ko yavuze yuko afise ikiringo gitegekanywa kuba ikiringo c'amezi 2, azoteba avuga yuko amezi 2 ku bijanye n'amatora bisa naho Wowe ugomba umpenure. Abanyamajambo. Ndetse n'abo tumaze kubona bavuga yuko bazumvikana nta muri mu bintu bitera ubwoba, kira noneho n'Abarundi ngira ngo barabazi bihagije, sinibaza yuko hari umuntu wasimba. Ndetse bashatse kugira amatora, bamaze kugira amatora, igihugu babaye inamico. Kiga. Ba bantu nabona menga ni bake. Reka reka, ni benshi, ni benshi, ni bake. Nta na kimwe. Nuko rero mwabibonye, aho niho Agathon Rwasa yaciye atangira interview, abwira abanyamakuru bamubaza ati: "None ibyo twumva twabonye ko umenga bifitanye isano n'ibidakuzibira ngo ntibitoze?" Mu byo yagaragaje, we yerekanye yuko afite icyizere ko azitoza, kandi ko sentare ayifitiye icyizere izoca urubanza hamwe batogaruka. Ati sentare izokunda kuko ifise, hanyuma ice urubanza nk'uko ibikuru n'amategeko. Sentare nayo yavuze yuko ishobora gufata ingingo yo guca urubanza imbere y'amezi 2, imbere y'iminsi 60. Hanyuma mwumva yuko rero icyizere Agathon Rwasa afise, namwe mwokigiraho muri mwese, baba ari inyankamugayo canke abatari inyankamugayo. Turazi ko abantu benshi mukeneye ko Agathon Rwasa aza guhindura ibintu mu gihugu. Mwese muvyizeye, mubishaka, mushobora kwihangana mukarindira kino kiringo. Abantu ubona ko bari benshi, ndabira abantu bose bariko bagira gutya, basumbukira muri telefone kugira gusa ngo bafate akavideo canke bafate kizigenza mu nyankamugayo Agathon Rwasa. Mumbwire nk'uwotanga umwidegemvyo kuri bano bantu mubona bariko bangana gutya, wubaha umwidegemvyo ukwiye, ati: "Kora ivyo mushaka mwese, kora ivyo mushaka, ntawubarya n'ikinuma." Wubaha umwidegemvyo ukwiye, ku bwanyu mubona vyogenda gute? Kuvugisha ukuri, aha bamwe baza bazi ati: "Twebwe turaza guhura n'ibibazo." Sinzi ko mubona muri abantu baza banyegeza mu maso, badashaka kuboneka, babikora binyegeza, urumva bagira gutya bakwepa kwepa, ni kubera yuko bafise ubwoba, bavuga ati: "Dushobora guhura n'ibyago, dushobora kuva ngaha tugasanga tugiriwe nabi." Ariko vraiment abapolisi hanze bari bakarije umutekano w'abaje indani, nk'uko navyanditse kare, nkora n'ikarata yo kuvyerekana. Abantu baje indani nibo bari babujijwe, mugabo hanze vraiment nta muntu bamuciye inyuma. Abapolisi bavyifashemo neza, ndanabashimiye. Nibo abantu bagomba kuja indani nibo baciye bakumira, bari banka ko abantu baja indani ari benshi. Yo rero babikoze neza, kandi namwe mwakoze, kuko murabona ko mwagumye muhagaze mutekanye, mwifatiye utuvideo, mufata uduki. Ibi mwabikoze neza vraiment, nta muntu yovuga yuko mu by'ukuri ibintu byabaye bibi. Hari n'abantu babonye nanditse kuri Facebook page Daniel Mugisha, bari batahuye ibyo bivuga ngo mvuze ngo hoba hariho urubanza rwarusibije canke babujije. Hano umuntu bari ikintu sindabimenye nimba aribo bari ikintu, mugabo je ivyo nzi, nta n'umwe bari ikintu. Babarutse bose baraza baragandagaza n'akarere gana nibo bagira iki kimwe gisa n'ufise ikirindi. Wewe uraza ngaho ukaraba, hanyuma ugasoma icyumviro cyawe kuri social media, ugataha, hanyuma bakaguma bakora mambo kuyisha. Ubundi ibi wanashaka ni na byiza, kandi kuza birukana abanywanyi ba CNL. Murabizi ibyo byageze gushika, abariko bagenda kuri parike bakabatangira mu nzira, bakabafata. Ariko ubu murabona ko ibintu bakoze byo kubareka bakagenda bakageraho ni byiza, kandi murabona ko nabo ata mutekano mukeya bateje. Sinzi rero ko nogarukiza ngaha, ibyo kuvuga ntibibuze, mugabo ibindi muraza kubyumva kuri rwa rubuga nababwira, Urugendo News. Je nitwa Daniel Mugisha, ndabaha amakuru atari ku ivumbi, nkabahana amakuru n'ibimenyetso, inyankamugayo kandi yemera. Murakoze. Bareke bareke.